Kardom je potom kecengsi nang litum apan choro lo nili video nang kelang piapot lapen nang litum jongsi aprang nili ke upload tanga video lang lelang pulote nang litum lang iktami neli aling abang description along pi iglo lapen nang litum nili channel long akimi lang pulote subscribe ik detnoy subscribe le pulote nang litum mo pima nili a video ke upload anta nang litum lang long ik lapo pini a video bang ke lalo nang litum thumbnail ke lang ban chini po pini a video bang ke ru Samsonsing Engti Akai Alamo lapen alang aphan kopia posi ru Samsonsing Engti puhang nang kokma lasi non bang elitum apol phalang no ni pin pen pangcheng phitlo nang tangte pangcheng lo nang Samsonsing Engti amehang ke thek lake thang mate February 8 1910 alang West Karbi anglong mate aprang ke tika hills polong si alang li amehang nang theklo alang li asar bura amen lake thengkur sing Engti lapen asar pihai amen lake madhovi rut barwa alang li achor amen lake labang lata barwa pulo lapen alang li asomar bang therokdo amen lake rina Engti beauty Engti Paban Sing Engti, Dr. Tapan Sing Engti, Ajay Engti, Lapen Nakul Engti. Alang li loke Charlie dun ke pangcheng cheng lake alang li Golaghat Mission High School along pense alang pangcheng dun lo lapen alang Kep ang deng an kache paon dun lake Bech Burwa High School along pense alang kep ang deng an bang kache paon dun lo lapen alang degree aphan Cotton College along si alang Charlie dun lo lapen 1993 aningkan ke karbi a angbong pen ke cheng CPA ke pas abang alang nang manlo alang 1934 aningkan Nagaur district along school sub inspector asai claim lo halabangso akai ahut karbi akai lo ke Charlie athai ave kadure chini si alang penang an karbi akai lo thek nangji pusi bor I tekang lo karbi akhai atum kelang ketok kethek kadure apora hot alang penang an alo tok tekang lo amen lake kalakha tomo puru bituso lapen bopi pulo 1934 school sub inspector asai alang claim bomahut karbi anglong atok ano damlaplum theklong lo karbi atum akisung lasi alang khaya farman alang mathalo ilitum development mate kaching thur asai jongsi karbi akhai aphan claim pipe pulote itum karbi akhai ching thur thekthelo pu matha pu boy fit sita holaso apora hut jila ave mate district avelang amatsi thanga kerap talong le detlo lasi alang lapen inut banghini arleng kithe atumpen memorandum selam pen Assam a governor aphan pajir damlo sita akam chunche lasi alang litum mathalo memorandum ke thondam chotke chokche lasi alang litum isi socio political organization sengwek nangji pulo lajong si sengse pulote ilitum isiwet pen dode det pol lapen ke ilitum akemang akam da chunche det po pulo lasi 1940 aningkan kathalgori nogo along isi amai padoponlo je itumta socio political organization do nang populo lake karbi adorbar po alang tum amen sengponlo la karbi adorbar henlo karbi angbong pen ke seng cheng organization amen lo hala bangso ahut alang phana bangke general secretary arpu pekponlo lapen searching terang aphan abangke president arpu pekponlo lapen ke laso ningkan amat si Samsonsing Engti abangke alang achor lobong lota barua pen chepachor det pen alang li atum nogo along si do pathir damlo pinang an achiklo api Assam a governor karbi anglong arlo camping kewang aphan banglo mohongdi jua lumbajong havar alo hoso hut khorsing terang ML lapen ke mohongdi jua along ke do arat atum cek phelang pen kesang adim aphan selam pilo hoso ahut governor arideng ako memorandum abang pajir dun thulo a memorandum abang ke lapulo karbi aso aphan akerap nang pinangji lapen ke development ta nang pinangji pulo along ahavar governor abang camping keda mahut Samsonsing Engti sarsing teron song be latum abang dun krilo halaso camping along kedam adak ahut Samsonsing Engti abang English alam ke thekser ajok karbi atum akiduk akisung alam than dun lo 1941 aningkan abang ke alang school sub inspector asai penta chethan petlo kache than pet abang ke lalo alang likhai kaching hon ajoine lapen
alang khai aphan sai claim bom aporchi pilong o edet titi amat asai pen chethan petlo alang li sang se do de pin pen karbi akai aphan ke pachelar ji aphan da penang an bor ilo halabang so ahut karbi akai atum rakiar ahormu rimpik lahai kirim penta isi kaching thur thek the det ang theklo pura lahai rakiar ahormu hor kani lapen penang an ason kapa det ji aphan bor iponlo lapen ke rat aphan lo charlie dunang ji lapen ke rong kimi kim chom aphan te ki kim amut pinang ji putar rat aphan than ponlo 1941 pen alang li tum kache song wang bom pen 1st May 1947 an aningkan ako karbi adorbar ahin pen memorandum ke pajir ji aphan dam thulo a memorandum abang ke Indian Constitution along inglong aso atum aphanta kerap kelang pon padupon nangji pupen karbi akai kaching hon a joini alangli atum silong lapen ge Delhi tame abatai lo kedam khorsing terang along akera pen ako puthot 18 May 1947 aningkan karbi adorbar atum bordoloi committee aphan che tong damlo hodak kidon lage khorsing terang SEMSONSING ENGTI song be berlong terang soy terang chatra sing teron bonglong terang sar sing teron lapen ke latum karbi aphan district nangjipu hangdunlo hadak lapen ke karbi arat atumta ani je kachari lapen autonomy ajakong donangjipu a memorandum along alangli atum pajir dunlo lapuson alangli atum chesong bom pen 1948 aningkan anabang alangli atum Delhi dam bom ahut SEMSONSING ENGTI abang ke keso cholong loklo amat si alang nangchirui juilo lapen amat 27 February 1948 aningkan SEMSONSING ENGTI bangso apirthe pen cheboy juilo alangli akemang chunche angkosi alang abang bangso apirthe pen cheboy nangjuilo sida karbi adorbar asai khi atum abang so karbi atum akemang kipapleng vek ji pupen ington te lapen 1951 aningkan anabang khorsing terang abang karbi adorbar a president nangmanlo lapen 17 November 1951 aningkan an abang ke United Mikir lapen North Kachar Hills pu nangmanlo lapen khorsing terang amai pu chobo mahut 23 January 1952 aningkan 6th schedule atum aphan Indian Constitution aron ateng pen kechengsi autonomous district nangmanlo lasi alangli atum khaya farman kache paduk apotsi non anta ilitum SEMSONSING ENGTI aphan chikimo nangkoklo non abang ke lalo SEMSONSING ENGTI aphan kopi apotsi ilitum ru SEMSONSING ENGTI pu hang nangkoklo ke hang nangkok athe abang ke lalo alangli karbi akai aphan isi ke the dung asai ke klempi mate karbi akai aphan ke japon abang apotsi alangli aphan ilitum ru SEMSONSING ENGTI pu hang nangkoklo laben ru puke ke the dung aman apeng pensi ke hanglo lasi ilitum karbi akai along ru pu bang ke thomdo ke cheng si lalo ru SEMSONSING ENGTI adon thuwang po rurang sina sarpo adon thuwang po rukasen lahen lo je potom ru SEMSONSING ENGTI akai alamo lo tangte pinia video bang ke laan si jut iglet po nangli tum chong si a video bang nangli ning hang pulote nangli tum like pitame lapen subscribe kelang pulote subscribe det tame dome thak me de ho kado kabe tum panta kardon